ஹாய் எல்லோருக்கும் வணக்கம். வெல்கம் டு ஸ்மார்ட் லேர்னிங் சேனல். இன்றைக்கி நம்ம பார்க்க போகிற டாபிக் 11th ஸ்டாண்டர்ட் பயாலஜியில் 4th சாப்டர் பார்ட் 6 ஃபைலம் ஆர்த்ரோபோடா, லார்ஜஸ்ட் ஃபைலம் ஆஃப் அனிமாலியா விச் இஸ் இன்க்ளூட் இன்செக்ட். இந்த முதுகெலும்பு இல்லாத அனிமல்ஸ்லேயே இதுதான் வந்து லார்ஜஸ்ட் ஃபைலம். ஓவர் 2/3 ஆஃப் ஆல் ஸ்பீசிஸ். ஆர்கன் சிஸ்டம் லெவல் ஆர்கனைசேஷன், bilaterally symmetrical trypoplastic segmented and coelomated animals. எக்ஸ்கிரீஷன் வந்து த்ரோ malpighian டியூப்ஸ். செக்ஸ் வந்து டயாசியஸ், ஃபெர்டிலைசேஷன் இன்டர்னல். தே ஆர் மோஸ்ட்லி ஓவிபாரஸ். டெவலப்மெண்ட் டைரக்ட் ஆர் இன்டைரக்ட். பாடி இஸ் கவர்டு பை chitinous exoskeleton. The body consists of head, thorax and abdomen. Jointed appendages. Arthrosna joined, podana appendages. So jointed appendages. Respiratory organs are gill, book gills, book lungs or tracheal system. Then a circulatory system is a open type. Open type means blood எல்லாம் direct organs or cell மேலே பாயும். No capillaries, arteries, veins எல்லாம் இருக்காது. Then a sensory organs வந்து antenna, eyes, statocyst or balancing organs are present. இது locust, butterfly, scorpion, prawns. Example வந்து economically important insect வந்து apis, honeybee. Bombyx வந்து silkworm. Lassifer வந்து lac insect. Vector வந்து anopheles, culex and aedes mosquitoes. Gregarious pest வந்து locust, வெட்டுக்கிளின்னு பேர். Then a living fossil, limulus, king crab. லிவிங் ஃபாசில்னால் ரொம்ப வருஷத்துக்கு முன்னாடி இருந்த அனிமல்ஸோடு அப்படியே அதை ஒத்து இருக்கும் உருவம். ஓகேங்களா? இதில் இம்பார்ட்டண்ட் பாயிண்ட் என்னென்னா chitinous exoskeleton, circulatory system is open, largest phylum of Animalia. Then phylum Mollusca, second largest animal phylum. Terrestrial or aquatic, marine or freshwater இருக்கும். Bilaterally symmetrical இருக்கும். Trypoplastic and coelomated இருக்கும். Organ system level organization. Body is covered by a calcareous shell, unsegmented with a distinct head, muscular foot and visceral hump. A soft and spongy layer of skin form a mantle over the visceral hump. Mantle cavity, space between the hump and mantle. Feather like gill are present. Radula, mouth contains a file like rasping organs for feeding. The anterior head region has sensory tentacle. Then respiratory and excretory functions இருக்கும். They are usually dioecious and oviparous with direct development. Examples: pilla, apple snake, pinctada, pearl's oyster, sepia, cuttlefish, loliona, squid, octopusna, devilfish, aplysiana, sea hare, dentalium, tusk shell, Chitoplurana, chiton. Okay, thank you.